Hola, buenos días desde Sator Electrónica en San Vicente de Raspeig, Alicante. Estoy reparando una báscula Tanita. Es un peso profesional para personas, con impresora y diferentes características. Tenía un problema en la alimentación, tanto la fuente de alimentación estaba rota como la placa electrónica tenía un cortocircuito. Una vez reparado todo, ya funciona correctamente. Muchas gracias.